Halo teman-teman, kali ini kita akan memperlihatkan video seperti apa drone arch stud welder model ST2500. Mesin model ST2500 ini pada prinsipnya bisa melakukan pengelasan dari diameter stud bolt atau circ connector dari yang kecil sampai maksimum sekitar 25 mm. Dalam praktek ini kita akan perlihatkan video bondek kita taruh di atas sejenis plat tebal, atau dalam hal ini kalau praktek langsung di lapangan biasanya kita akan laskan tembus ke H-beam. Untuk mempersingkat waktu, mari kita lihat videonya sebagai berikut.